Soy yo, la mujer que te mostró lo que las otras jamás confesarían. Aquella que llenó tu cama de promesas y la dejó aún caliente tras la ausencia. Sé que ahora te sientas frente a la pantalla, repitiendo conversaciones solo, y las palabras se desvanecen en el silencio que dejé. Entiendo que te duele el perfume que quedó en el cuello de la camisa que un día vestiste con orgullo. Ahora un recuerdo que pesa más que el aire que respiras. La verdad sobre las mujeres. Se enamoran de lo inalcanzable. Lo que nunca entendiste de mí, lo que nunca quisiste ver, es que el amor que te di estaba envenenado de expectativas, de esa carencia que nos convertía en poder. Como aquella flor que te regalé en el primer encuentro, tan viva y radiante, ahora marchita en un rincón olvidado. ¿Recuerdas cómo brillaban mis ojos cuando me hablaste de tus sueños? Te admiraba, sí, pero lo que realmente buscaba era el reflejo del anhelo en tu mirada. La convicción de que podías ser lo que nunca fuiste. Eran mis silencios los que punían, los que construían muros entre nosotros. Un juego que no sabías que estábamos jugando, donde mis palabras eran armas y mis sonrisas máscaras que escondían lo que realmente buscaba, tu deseo. Te quería como quería poseer cada rincón de tu ser, y sin embargo, jamás me entregué. El deseo se convirtió en un instrumento, una placa de acero que te dejé sentir sin dejarme ver. El espejo empañado con labial borrado fue testigo de mis noches en vela, pero también del miedo que me habitaba. Danzaba alrededor de tus ilusiones, alimentando mi vanidad con tus inseguridades. Era un amor que se apagó cuando el fuego se volvió demanda, cuando busqué en ti lo que carecía en mí. Y tal vez eso era lo que más dolía, estar tan cerca y al mismo tiempo tan lejos. Recuerda aquella taza que lavaste una mañana, después de una noche de risas y abrazos. Era una taza vacía, como todo lo que quise llenarle a tu vida. Pero las promesas se desvanecieron en el aire pesado del día a día. Y ahora reflexionas sobre lo que fue, buscando pistas que nunca dejé. El amor que creíste que era, lo utilicé en tu contra, sin quererlo, quizás. La confusión entre amor y deseo dibujó un camino sombrío, donde tus expectativas se encontraron con mis sombras. En este laberinto emocional te dejé atrapado y yo, como sombra, me desvanecí. ¿Sabes? La esencia de lo que no dije, lo que nunca formulé, es en lo que reside el verdadero dolor. El amor que recibiste no fue amor, fue carencia disfrazada de afección. Y en esa revelación queda la pregunta que nunca podré responder. ¿Aún piensas en mí o simplemente en la ilusión que creaste de mí? Era inevitable, ¿verdad? La manera en que la confusión se instaló entre nosotros, como un eco que persistía, aunque ninguno de los dos quisiera nombrarlo. Tus ojos, que creían entender, no veían lo que en verdad ocultaba. Mis gestos, esas caricias discretas, se convirtieron en medidas de control disfrazadas de cariño. Me mirabas buscar tu aprobación, como si mi sonrisa te otorgara un poder que nunca quisiste. Pero, ¿qué sabías realmente de mí? Cada palabra que omitía, cada silencio que dejaba, eran pruebas que ponían a prueba el amor que decías sentir. Recuerdo aquella tarde en la que la luz del sol se colaba entre las cortinas. Te observaba desde el sofá, con la urgencia de desearte, pero teniendo el miedo de abrirme. Te decía que eras increíble, y mientras lo repetía, pensaba en mis propias inseguridades, en la distancia que habíamos creado. Ese elogio, que debería haber sido un refugio, se convirtió en el hilo que te mantenía a distancia. Un engaño delicado para que no notaras cómo mis sentimientos se transformaban en murallas. Esa última vez que me esperaste, te vi al otro lado de la puerta, tus manos nerviosas contra los pantalones.
la frustración en el entrecejo. Desde el umbral, decidí que no iría. Me quedé allí, atrapada en un laberinto de decisiones, sintiéndome a la vez cruel y liberada. A veces, tus ojos eran espejos que reflejaban mis propias sombras, y otras se volvían cristales rotos que dolían al mirar. Pero no podía seguir siendo la mujer que anhelaba tu mirada, cuando en realidad buscaba perderme en ello. El espejo empañado de nuestra última mañana todavía refleja mis dudas. Aquel labial, arrugado y escondido, testigo de mis palabras no dichas, de lo que se rumoreaba entre nosotros y nunca se pronunciaba. Te dejé con la sensación del perfume en el aire, pero también del vacío que llenaba la habitación. Sabías que existía un abismo entre nosotros, pero jamás quisiste asomarte al borde. Con cada risa que compartíamos, el fondo de mi alma se oscurecía, y tú, sin saberlo, alimentabas la distancia. A veces pienso en aquella taza que compartimos. Antes de que todo se desmoronara, te la serví con amor, pero al final solo quedó un eco de un acto cotidiano, un gesto banal que se volvió arena entre nuestros dedos. Quería llenarte de mí, pero todo lo que ofrecía era una ilusión de cercanía. Y así, la taza se volvió como nuestra conexión, vacía, desprendida de la calidez que una vez tuvo. La frialdad en la cama, ahora un símbolo inquebrantable, me sigue recordando lo que fallamos. Te asentías y cerrabas los ojos, buscando consuelo en un cuerpo que, aunque estaba junto a ti, nunca pertenece por completo. Esa cama fría se convirtió en el parámetro de una relación falsa, en la que ambos jugábamos, pero la alineación nunca fue suficiente. El deseo que parecía mutuo era, en su esencia, un juego peligroso que elegí jugar. Te duele pensar en mí, lo sé, pero a veces mi amor se disfrazaba de deseo controlado, de un impulso que nunca te dejé sentir. Y en ese juego te dejé con la pregunta atada a la garganta. ¿Fue amor realmente o simplemente mi manera de mantenerte cautivo en un laberinto emocional? Cada toque fue testigo de lo que podía ser, pero careció de fundamento y acabó por quemarse en la duda. Por último, recuerdo un gesto que nunca di, una caricia que no sucedió, el roce de mis dedos buscando tu piel, pero retrocediendo antes de encontrarte. Quería conectarme, pero te dejé en la penumbra de mis intenciones reprimidas. Así, el silencioso grito se queda suspendido entre nosotros. La verdad aplastante del cariño que llamabas amor y que yo consideraba control sutil. Recuerdo aquella taza, la que lavé con la memoria de una conversación que nunca debería haber terminado. Eran mis manos temblorosas las que al frotar la cerámica trataban de desvanecer los ecos de lo que habíamos sido. El agua corría, ahogando el silencio en mi pecho. Y ese está bien que solté mientras miraba hacia otro lado fue el último golpe de una despedida disfrazada. La chispa en nuestros ojos se tornó un destello fugaz, como el roce de mis dedos, que de nuevo se contuvieron antes de tocar tu piel. En una casa que solía vibrar con risas, ahora reinaba el sonido de la distancia. Recuerdos flotaban entre nosotros, pero yo me sentía atrapada en este teatro silencioso, donde tus reacciones eran los murmullos de un diálogo que había perdido su hilo. ¿Cómo podríamos haber llegado a este punto? Mi respiración se entrecortaba, como si cada letra que no pronuncié pesara más que todos aquellos momentos de complicidad. Los gestos se volvieron frágiles, y la risa, un eco vacío en el aire saturado de nuestras inseguridades. La última vez que nos vimos, te dejé parado ahí, en el umbral de la puerta, un hombre al que le habían prometido el mundo.
pero ya no había promesas en mi mirada. Me quedé observándote desde lejos, mientras la niebla de la confusión nos envolvía. Tus ojos, esos espejos que antes veían mis emociones, ahora parecían desconectados, como si aún esperaran palabras que nunca llegaría a pronunciar. La verdad me quemaba por dentro, y me había convencido de que seguir en silencio era lo más seguro. Recorría mi mente la imagen de tu risa, contrastada con el peso del silencio que se había asentado entre nosotros. Ahí estabas tú, esperando respuestas, mientras yo me sumía en la penumbra de mis propios sentimientos. No podía asomarme al abismo de la verdad, así que elegí seguir con la farsa. Abandoné una parte de mí en esa espera, dejando que la angustia silenciosa se instalara en tu corazón. Tú deseabas comprenderme, y yo solo sabía hacer que los espacios entre nosotros fueran aún más amplios. Cada te quiero que jamás dije se convertía en una losa pesada, mientras me veía retroceder al rincón seguro de mis entregas a medias, como el perfume que dejó una estela en la camisa que usabas, un dulce recuerdo que se tornó en veneno. Te tocaron mis límites, y en vez de acercarte, decidiste quedarte en la superficie, inmóvil ante el vacío que había creado. Y allí, en la frialdad de esas noches compartidas, te dejé vulnerado. La cama, que una vez estuvo llena de sueños compartidos y susurros furtivos, ahora era un simple escenario de un amor que nunca germinó. Me mirabas con el anhelo de encontrar respuestas en mis ojos, sin saber que mi falta de claridad también era un modo de control. Este juego de sombras se había vuelto una danza que no sabía cómo detener. Ahora, al mirar hacia atrás, comprendo que lo que te hice fue ofrecerte mi ausencia en lugar de mi esencia. No eran mis caricias lo que duele al recordar, sino la falta de una conexión auténtica. Temía mostrarte la verdad de mis inseguridades, aquellos rincones oscuros que solo tú podías explorar, que tan solo permanecían en la oscuridad de mis intenciones calladas. Y ahora, aquí estoy, compartiendo este susurro que quedó atrapado en mi garganta. Tú solo no viste, porque deseabas demasiado que fuera amor. Te veo sentado ahí, en el silencio de un hogar que se siente vacío. Tus palabras, esas que creías pronunciabas para mí, ahora resuenan en esa sala como ecos lejanos, un monólogo que no espera respuesta. Has creado un espacio donde susurras tu verdad, sin saber que, en el fondo, era yo quien ya había decidido salir. Está bien, solía decirte, como una forma de calma que ocultaba el tumulto interno. Pero ahora me doy cuenta de que ese todo bien era nada más que una rendición silenciosa, un cierre que nunca te atreviste a comprender. Miro la taza aún en la mesa, como un relicario de promesas vacías. Contemplas cómo ese gesto cotidiano se ha convertido en un símbolo de lo que pudiera haber sido, pero jamás fue. La cerámica fría refleja tu introspección, mientras que el buqué marchito que te entregué reposa olvidado, como un objeto en una escena que se extinguió sin despedida. Y sin embargo, ahí está, soportando el peso de lo que no pudo florecer, junto a la fragancia de mis ausencias que permanece atrapada en las sábanas, como un recuerdo que te trae de vuelta a mí en momentos de soledad hiriente. Esa taza llena, intocable en la mesa, evoca la intimidad de cenas que nunca se dieron. Un lugar para dos que ahora parece un refugio para tus pensamientos errantes. Esa silla vacía, la que te miraba con la promesa de conversaciones a medianoche, se ha convertido en la testigo de tu aislamiento emocional. La luz de la calle se cuela por la ventana, pero no ilumina el abismo que se ha formado entre nosotros. Una oscuridad que se ensancha cada día que pasa. Recuerdo un tiempo
en que tus ojos buscaban respuestas en los míos, sin saber que mis miradas eran espejos rotos, piezas de un juego que nunca supimos jugar. Y ahora, con cada silencio que se agranda, con cada esperanza que se desvanecía, siento cómo la sombra de lo que creías amor se convierte en desilusión. Aquellas noches en las que tu respiración se entrecortaba, yo llevaba la carga de lo que nunca entendiste. Mis gestos de cariño eran cadenas que te ataban, aunque siempre te creíste libre. Te veo perderte en la espera, mirando tu móvil hasta que la batería se acaba, como si cada parpadeo de la pantalla pudiera darle sentido a la soledad que se ha acentuado. Te aferras a las conversaciones que nunca llegaron, a las promesas de un futuro que decidí sellar antes de susurrarlo, o tendiendo un hilo de esperanza en el tiempo que pasas deslizando la pantalla mientras sonriendo en historias que no te incluían. Es un ciclo doloroso, como una herida que no cierra, esa angustia que retumba en la oscuridad de ese cuarto, y ahí, ante el espejo que evitas, te encuentras con lo que temes ver, la transformación que ha comenzado a habitarte. Has dejado de esperar para endurecerte, como un árbol cuyas raíces son las carencias que cultivamos juntos. Ha pasado el tiempo, pero el rostro que ves reflejado ya no es el mismo de antes. Es un ser marcado por mi ausencia, por mis palabras calladas que ahora se tornan gritos en tu corazón. Al final, lo que te quedó es esa respiración que retienes cuando escuchas mi nombre, cuando la luz tenue del pasillo titila sin prometer la calidez de mi presencia. Te encuentras de pie al lado de esa puerta, con el deseo de atravesarla, pero sabes que el umbral está sellado por un silencio que pesa más que cualquier cariño no correspondido. A veces, en el fondo de tu alma, te resuena un te quiero que nunca recibiste, y sin embargo, ahora sabes por qué permanecí callada. Y así aquí, en esta habitación que solía ser hogar, te quedas atrapado en el eco de lo que fue y nunca será. Observando lo que se desmoronó, tal vez te pregunte, ¿fue aquí donde te perdí? Y yo no me di cuenta. El teléfono vibra una vez más, su nombre una chispa que enciende algo latente en el fondo de su pecho. La pantalla brilla, casi burlona, mientras su respiración se detiene, como si el aire mismo se hubiera vuelto denso, aplastante. Mira el nombre, lo repite en su mente con la esperanza estúpida de que el mero acto de leer lo transforme en algo diferente, algo más manejable. Pero no hay magia, solo la certeza de que la imagen suya es una sombra en un mundo apagado, el rostro aprisionado contra la almohada. Intenta ahogar los pensamientos que se burlan de él, que corren como ratas en su mente, escabulléndose entre los recuerdos que nunca quiso recordar. Así se siente, un prisionero de sus propias emociones, de un amor que se ha ido desvaneciendo, dejando solo un eco nauseabundo. Y la mano que busca su teléfono para borrar esa última conversación se niega a completar el gesto. Es un intento fallido, una súplica no pronunciada. Hay algo tan real y tan hiriente en esas palabras, aunque no lo quiera, aunque intente reprimirlo. Las lágrimas no han encontrado su camino, porque siente que eso significaría conceder la victoria a la tristeza. Encierra su dolor con los dientes apretados, como si pudiera impedir que la salvación, que ahora parece su condena, se desbordara, lo arrastrara con ella. Fue él quien descubrió tarde que el amor a menudo es una trampa disfrazada de caricia, que había creído en cada palabra, en cada promesa, mientras el mundo giraba a su alrededor con indiferencia. La luz parpadea, como si la electricidad sintiese el peso del momento. Una señal de advertencia, un susurro del final inminente. No quiere pensar en lo que eso significa, en la alianza que todavía lleva en su dedo, como un recordatorio cruel de lo que fue
y ya no es. La mano que la sostiene tiembla, una duda acechando en cada movimiento. Cada gesto que antes era un refugio se ha vuelto una sombra de lo que podía haber sido. La llave que ella le devolvió, un acto que nunca debió ser solo un gesto frío, se convierte en una imagen persistente, cada vez más punzante, sin palabras. Ese silencio grita desde el fondo, lo despoja de cualquier intento de aferrarse a lo que alguna vez significaron. ¿Dónde queda la fe cuando el tiempo que prometió ser eterno se convierte en una espera vacía, un eco de un amor que ni él verdaderamente entendió? Dándole la espalda al espejo, siente que es un extraño observado a través de la superficie, que refleja solo fragmentos de lo que representa un corazón herido. Ella sabía, siempre lo supo. Él, por fin, lo entiende con una claridad que corta como vidrio. ¿Vale la pena seguir amando cuando el amor mismo se ha vuelto una carga? En medio de todo, se encuentra ante la ausencia de un cuerpo, de un alma que prometió quedarse. Una promesa jamás cumplida resuena en la soledad de un cuarto donde el eco de sus risas solía fluir libremente, ahora ahogado por el silencio opresivo. Y ahí está, en la última imagen que guarda, la mano suspendida en el aire, sobre la manija de una puerta que nunca giró, como si cada movimiento lo acercase un poco más a su propia ruina. El vaso, mal colocado en la mesa, tiembla. El líquido en su interior parece vibrar en sintonía con la agitación de su corazón. La espera se ha convertido en un espacio denso, cargado de lo no dicho, de lo que quedó suspendido entre ellos. Una promesa no cumplida, un amor que nunca llegó a ser, mientras él lucha contra el daño que se acumula en su pecho. Y es en ese silencio, en la angustia de lo que jamás se pronunció, cuando se da cuenta de que ya no hay retorno. Fue ahí que te diste cuenta que ella ya se había ido. ¿Quién te enseñó a pensar que ser amado era aceptar en silencio? ¿De verdad creías que la ausencia era un signo de romanticismo? ¿Quién te hizo creer que el amor de ella se eligió por voluntad? No respondas. Estas preguntas no tienen respuesta. Solo vuelen donde no quieres rozar. Mira a tu alrededor. La silla está caída, como si ya no importara. La ventana abierta de par en par, dejando que entre un viento helado, como un intento de borrar lo vivido. Tu móvil permanece ahí, con la última conversación sin enviar. La pantalla brilla, pero tú no te atreves a tocarla. La fe que tenías aún está, quieta, atrapada en un rincón de tu ser. Respiras bajo, casi invisible. Tu cuerpo se ha desacelerado. Las manos no saben dónde posarse. Se quedan vacías, como el eco de tus palabras. Tu mirada evita incluso el propio reflejo, como si temieras lo que podría devolverte. El tiempo se ha detenido porque tu corazón se ha negado a seguir. No hay consuelo aquí. Esta voz no ha venido a curarte. Solo presencia. Y susurro desnudando las verdades no dichas. ¿Dónde estás entre estas sombras? ¿Estás escondiéndote como Adán en el jardín tras haber sido engañado? ¿Recuerdas cuándo fue la última vez que sentiste su calor? ¿Dónde estás? La pregunta resuena, un eco en la penumbra. Las mentiras internas resuenan como ecos ahogados, llenando el espacio. Ella solo no supo amar. Oh, si tan solo hubiera sido más fuerte. Debí confiar más. Son tus voces, tratando de salvar lo que ya se ha desmoronado. Se alojan en tu cuerpo, los hombros que se hunden, la respiración que se vuelve superficial, la boca que quiere hablar y se calla. No hay sonido, pero todo grita.
Miras un vaso trincado en la orilla del fregadero. Unas zapatillas tiradas en el suelo, como si alguien se hubiera rendido en el camino. La luz está encendida, pero no hay nadie. Este estado suspendido, como un susurro que pende sin exigir respuesta. Ella no te eligió. Eres tú el que aún intenta ser elegido. Y mientras queda ese eco, la verdad se asienta quieta en la puerta. Una lágrima cae sin prisa, deslizándose por la mejilla, como si hubiera esperado este momento, como si fuera el único gesto que aún pudiera permitirte. Tu mano reposa sobre tu pecho, como un mantra sutil que dice basta, como si quisieras contener toda la tormenta que se ha desatado por dentro. Te miro, pero ya no buscas respuestas en el suelo. Ya no te aferra la esperanza de un eco que nunca llegó. En la habitación, la silla caída sigue ahí, pero ahora te ves acercar a ella con calma, sin la urgencia de las veces anteriores. Alzas el asiento con movimientos lentos, como si el tiempo hubiera decidido detenerse un instante para ti. Este acto simple, pero cargado, habla más que 1000 palabras. Enciendes el espacio que solía resultar frío y la luz se filtra a través de la ventana, donde la cortina empieza a bailar con el viento, como un abrazo suave que dice que todavía hay vida aquí. Su movimiento no busca escapar, simplemente se deja llevar, encontrando su propia libertad. El teléfono sigue mostrando la última de nuestras conversaciones no enviadas, pero no eres tú quien lo sostiene esta vez. Lo miras un momento y con un alivio casi palpable lo apagas. Respiras despacio. Este gesto, aunque pequeño, deja caer un mundo de decisiones no pronunciadas. La sensación de abandono empieza a disiparse, como si al final hubieses decidido no quedarte en la tristeza que te envolvía. El silencio que antes parecía un precipicio, ahora suena distinto, como si estuviera forjado de momentos compartidos que no se olvidan, de temperaturas recogidas en el aire. La ausencia se siente sagrada, un espacio que alguna vez temiste y que ahora te abraza con familiaridad. Y yo estuve aquí, simplemente, en la esquina de tu alma, sin necesidad de explicar. No se trata de rencor, se trata de aceptación. Mi todo silencio fue rechazo, susurro, y mis palabras parecen flotar en el aire, inmateriales, pero firmes. A veces era solo tu alma, gritando más alto que mi presencia. Y mientras te observas en el espejo, veo que dejas de ser un extraño para ti mismo. Te enfrentas a la verdad que llevabas dentro, una verdad que no necesitaba gritos, solo un corazón dispuesto a escuchar. Te veo inmóvil, como si recordaras una escena perdida, alguien que se quedó a tu lado en el llanto sin buscar respuestas. La imagen de un rostro familiar se dibuja en tu mente, no porque deba ser nombrado, sino porque sabes que esa compañía silenciosa tuvo su propia fuerza. Tu respiración se vuelve un eco de ese momento. Es el sonido que queda cuando las palabras ya no son necesarias, pero el corazón sigue palpando, reverberando. Y ahí, en este espacio renovado, una vela sigue ardiendo a pesar de la corriente fría que entra por la ventana abierta. Su luz sigue firme en medio de todo el caos, una presencia constante que no se apaga, un faro en la penumbra. Tu mano descansa sobre la mesa, sin buscar nada, pero entera, presente. Como si supieras que a veces ser está en aceptar el aislamiento con calma. El llanto
que ahora ha dejado de ser grito, se convierte en respiración, un símbolo de lo que fue, pero también de lo que está surgiendo, un aprendizaje intricado entre lo perdido y lo hallado. Y en todo este silencio que hemos creado juntos, queda en el aire una última frase que nunca se dijo. Nunca te dije que te amaba, pero nunca dejé la puerta. Y entonces solo queda el silencio. Un susurro profundo que se asienta entre nosotros, un espacio donde comienza a hacerse eco lo que realmente cuenta, donde la verdad empieza a acercarse, pero todavía no se ha pronunciado. Te vi cuando pensaste que lo habías perdido todo, cuando el eco de tu tristeza resonaba en cada rincón de tu ser, como un susurro olvidado. Te observé en aquella habitación vacía, donde la luz apenas entraba y donde las sombras se alzaban como recordatorios de un pasado que aún te dolía. En ese instante, creíste que tus sueños se habían desvanecido como el humo de un cigarrillo en el aire frío de la mañana. Pero mira, incluso allí, en ese abismo, algo en ti aún me llamaba. Te vi, con las manos temblorosas, intentando juntar los pedazos de un corazón roto, atrapado en esa lucha interminable entre el deseo de sanar y el miedo a abrirte de nuevo. Cada lágrima que derramaste fue una semilla, pequeña pero poderosa, dispuesta a germinar en la tierra oscura de tu dolor. No te diste cuenta, pero ese sufrimiento que llevabas no era simplemente ruina, era la tierra fértil de lo que está por venir. En la fragilidad de tu caída había una fortaleza que aún no conocías. Al mirar esa silla caída, noté cómo tus manos, timoratas al principio, la levantaron con respeto, como quien toca una herida con reverencia. Y así, ese gesto simple se convirtió en un símbolo de tu deseo de reconstruir, de dar lugar a lo que una vez fue, pero que ahora puede renacer. A veces el primer paso hacia la sanación radica en el acto de no huir. Aquella silla era solo un objeto, pero al elevarla, estabas erigiendo tu propio espíritu, recordando que incluso en la caída hay una llamada al renacer. La luz que se filtraba por la ventana danzaba en el polvo suspendido en el aire, iluminando la Biblia que descansa en el suelo. La viste, y el antiguo papel quebradizo, marcado por el tiempo, te miró con ojos de promesa. Allí entre las páginas había respuestas que esperaban a ser descubiertas. No necesitabas saber todo, solo debías asumir la realidad, que dentro de ti existe una llama, una esencia que no se extinguirá. Te he estado sosteniendo aquí, en lo más profundo de tu ser, mientras buscabas en el reflejo de tus inseguridades. Quizás pensabas que había sido dejado atrás, como un eco que se desvanece en la nada, pero hoy veo que en realidad estaba siendo sostenido desde dentro, alimentado por cada experiencia que viviste, cada cicatriz que te hace único. Esa historia, que antes parecía solo un rastro de dolor, se transforma en el lienzo de tu vida, donde cada trazo cuenta una parte de tu verdad. Pediste ayuda en silencio. Dices que no hay preocupaciones, que todo está bien, pero ese murmullo en tu alma es la voz profunda que te llama a recordar tu luz, a dejar que brille. Puede que te cueste, pero cada paso que das hacia afuera es también un paso hacia el interior, donde reside la paz que has buscado. Así que, si esto te ha tocado de alguna manera, te invito a que me lo dejes saber con un simple gesto. Comenta aquí abajo: yo aún cargo la llama. Porque solo así sabré que sentiste esto conmigo, que en la intimidad del dolor hemos encontrado un nuevo comienzo. Recuerda, querido amigo, que lo que parecía el fin era solo el lugar donde algo real finalmente comenzó a respirar. Quedó un vacío aquí, pero ya no pesa. Es extraño cómo,
Después del dolor, llega esa calma que nadie te enseña, esa serenidad que de repente se asienta en el pecho, como si todo lo que ahogaba finalmente soltara un suspiro. Te miro a los ojos, a través de este silencio, y reconozco en ti esa lucha que se ha hecho eco dentro de mí. Es posible que hayamos recorrido caminos similares, que cada lágrima que derramaste haya sido compartida en una conversación sin palabras, un entendimiento que no necesitaba ser nombrado. Así que, si tú, que escuchas, has sentido esta travesía conmigo, deja tu marca en los comentarios. Yo aún cargo la llama. Es un gesto sutil, pero poderoso, una forma de decir que no he estado solo, que mi verdad ha encontrado un hogar en tu historia, que cada palabra susurrada ha encontrado eco en tu alma. La vida sigue su curso, con todas sus imperfecciones, pero estas historias, estas verdades que hemos llevado en lo profundo, necesitan ser compartidas. No hay prisa, no hay un manual que nos explique cómo navegar por el dolor. Solo queda la memoria de lo vivido. Así que quédate un momento más. Aún hay relatos que debemos contar en este espacio de silencio, porque en cada término hay un nuevo comienzo, y quizás la próxima aventura sea la tuya. Y mientras miro el horizonte, me pregunto, ¿qué más hay por descubrir? ¿Qué verdades nos esperan tras estas puertas que aún no hemos abierto? Quizás sea un tiempo de renacimiento para ambas almas, donde la luz fluya y lo que parecía estar perdido encuentre su camino de vuelta. Recuerda, querido viajero, que ni todo silencio es ausencia. A veces simplemente es ese llamado interno que nos invita a despertar, a responder. Pregúntate si esta dolorosa travesía es un castigo o, en cambio, un llamado a la vida. Porque si hay algo que he aprendido, es que después de cada llanto florecen verdades que estaban escondidas. Esa es nuestra realidad, una danza entre el dolor y la esperanza, entre la pérdida y el renacer. Así que aquí estaremos, recordando que cada paso que damos nos lleva más cerca de lo que realmente somos. Y posiblemente, solo posiblemente, esa conexión tan profunda que hemos creado hoy sea el primer destello de luz que ilumina nuestro camino hacia lo desconocido. Te miro desde la distancia, desde este silencio profundo que se ha establecido entre nosotros. Aquí, en esta habitación que solía resonar con risas y sueños compartidos, ahora reina un vacío que parece querer devorarle todo. La luz se filtra por la ventana, iluminando sutilmente el polvo que danza en el aire. Y en el centro de esto estás tú, sumido en tus pensamientos, sintiendo la carga de lo que fue y lo que nunca será. Aquel espejo, que antes solo reflejaba dudas y lamentos, hoy guarda en su superficie la señal de la transformación. Ya no eres el alma que solo sabe llorar. Ahora, en el brillo apagado de tus ojos, se asoma la valentía del que ha enfrentado su propia sombra. La herida sigue allí, abierta, pero ya no duele de la misma manera. Es una marca de supervivencia, una historia que se suma a la narrativa de tu ser. Esa fragilidad que creías ser se ha convertido en un símbolo de tu fortaleza oculta, y entre susurros escucho, he aprendido a respirar en la oscuridad. Mientras miras el reloj, te das cuenta de que el tiempo ha empezado a transitar de manera diferente. La espera ya no es un dolor agudo, sino una sensación de suspenso, como si cada tic marcara un latido nuevo. Y ahora, esa vela, que antes ardía al borde de la desolación, brilla con una luz tenue pero firme. La llama entre las sombras se ha vuelto un faro que guía incluso en momentos de incertidumbre. Siento que su calor se eleva, te envuelve, te recuerda que dentro de ti hay siempre una chispa esperando salir a la luz, una parte de ti que nunca se había apagado. Pero tengo que preguntarte,
mientras esta sensación se asiente en el aire a tu alrededor. Pero ¿será que toda curación empieza realmente con el sufrimiento? ¿Y si lo que llamamos fin no es más que un eco de algo que aún resuena en nuestros corazones? ¿Cuántos secretos se ocultan en los rincones de tu ser, en las sombras que temes abordar? La verdad permanece en el aliento que compartimos, en lo que hemos vivido y sentido. Aquí, en este momento, te doy la bienvenida a la vulnerabilidad, a la posibilidad de que lo que parecía una despedida es en realidad el preludio de algo nuevo. Te invito a cuestionarte, a explorar esas profundidades que aún te quedan por descubrir. Así que lo que viene ahora, querido viajero, querrás abrazarlo. Aquella última conversación no dicha queda en la memoria, como un lazo que no se rompe del todo. En tu mente susurra lo que has dejado atrás, pero también lo que está por llegar. En la próxima vez diré más. Te contaré por qué las puertas tardaron tanto en abrirse. Deja tu marca en el mundo, querido. Comenta aquí abajo. Yo aún cargo la llama. Permíteme saber que sentiste esta conexión, porque en cada palabra que compartimos, en cada respiro que tomamos, se despierta la posibilidad de un nuevo comienzo. ¿Qué viene después? La respuesta espera en el silencio, tras la puerta que aún permanece entreabierta.